Informative e tswile letsholo ho utlwa maikutlo a setjhaba ka dikgetho tsena tseo re yang re di lebile. Jale dintlafatso tseo ka ratang hore khathi e tlo bina hona teng o rata go ba ka ba disetseng jalo ka ba ha tie ka bina mo ha e ka ntsa ka go fela intse tseo sebaka sa mo nka re tsetsa go ke bolela profit tsena ntse not profit capital e kala business ba le ka nnete hona mo go benye ya isa bana sekolo ke patala rent ba ja ba pa mon ha ke bone ke bona ntse gaming ka ene anti go go bana ba bele ha bo bona ba ja hantle Facebook yo ke bona e tsela go ma ba kengana muso ta ha ka shaba ka dithibelo ntse ke sa kaya ke pompo go di service tsa gona tse re fe mo khanyana bonyana le ha le tse le shome ke be le profit be le bona ka bona ya rekisa ba ile mali ka lebitso mme o mang ke puseletso tshweu. ne ke o botsa hore na e le go dithabetse dikgetho tse tlang Ka nnete ha ke a di thabela hobane ha ke bone ka di tlo tlisa phapang. o bone ka o ntse o tshwana le dilemo tse fetileng Ka nnete ke bona ka o tlo tshwana le dilemo tse fetileng. o bone ka re mmuso o la o fosa ho kae wena jwale ka motho Atjhe ho na le dintho tse ngata haholo tse tshwanetse be di etse bo dintlafatso boeng ha ke a bona phetoho ho tsona. e le go bona o ntse o tshwana fela Atjhe ke bona ho ntse o tshwana o kgetha le o se kgethe ke bona ho tshwana. e le gona tjena ka nnete o tlo itulela ebe ha o kgethe Atjhe ka nnete ke tlo itulela ke tlo kgetha. okay mme ebe wena o ka leka hore ebe o ka lakatsa go etsahaleng dikgethong tse tlang Atjhe ba tla kgetha ne ke lakatsa ke motho a ka bang ditulong a ka nahanela setjhaba e leng Basotho ya ba o etsa dintlafatso mo hlokahalang hore di etsahale ya ba mesebetsi ya buleya ya ba ho bulwa difeme batho ba kgona ya mosebetsing. okay mme ke lebohile mme Thank you. kgotso ntate ka lebitso ke ntate mang Lebitso la ka ke Kgotso Mokgothu ke hlaha motseng wa Hasodi. jale potso ya ka ya tsatsi lena ko hore na o kile ba kgetha dikgethong na pele kapa o tla be le lona qalang Nkile ka kgetha mme haebe o kile wa kgetha o ntso tlo kgetha party o la e kgetha kapa o so tlo fetolela mokgaong o mong mme ha ke batlo na ba sala ke tlo fetolela mokgeng o mong hona jwale. Ke tlo fetolela mokgeng o mong. e le ho bana hlokometseng Ke hlokometse ga ba nneng ha ba re sebeletse ho ha ba re lebala ba feta ka mono ka ditulong tse ka parlamenteng ba re lebala ho ha. jwale ona tsona le tshepe ya hore ba ke ba o lebala mokgeng o tlo kgetha ona tje Mokgeng ona ke tlo kgetha hona jwale ke se ke lebeletse ga ba nneng ke fumane phethoho fela hobane hona ba ina re phela ka thata ka ofela mme re phela ka thata ka le bangata re le ba isukudi ha hona seo re se fumana. okay ntate o ikutlwetse maikutlo a mobuhi mme wena he mmohi wa bona hopola hore ka letsatsi la dikgetho wena o tshwanetse ho ebe o registered le IEC o ye le karete ya hao ya dikgetho le yona ID ya hao o tlo fumana ditshebeletso re lebohile mmohi